Tütarlaps mustas on Veljo Käsperi teine täispikk filmilavastus. Pilt jõuab kinoekraanile 1967. aasta veebruaris. Lili Promet kirjutab stsenaariumi Tütarlaps mustas omaenda samanimelise novelli põhjal. Promet on 1960. aastatel Eesti tähtsamaid filmikirjanikke. Ma olen isegi stsenaariumi kunagi lugenud, aga seda ka ilmselt 80. aastal mingisugusest pelgast õpihuvist. Ja noh, Promet oli tollel autor, keda õpihuviline, filmihuviline pidi kindlasti ka tundma. Veljo Käsper on mõne aasta eest juba ekraniseerinud novelli Roosa kübar. Samal suvel, kui Käsper lavastab Tõstamaal tütarlast, filmib Virve Aruoja Käsmus Lilli Prometi ühe suve akvarelle. Sa ütlesid, et inimesed sind ei huvita, et tulid ainult mere pärast. See oli ammu, kui ma nii ütlesin ja mõtlesin. Tõnis Kask valmistub sama autori käsikirja järgi ekraanile seadma telefilmi Pimedad aknad. Tütarlapse lugu leiab aset teise maailmasõja järgsetel aastatel Läänemaa kalurikülas. Filmi peategelane on usule pühendunud neiu Saale, kes saabub maale tädi juurde. Lootusega leida üksildases maanurgas varju kaasinimeste hoolimatuse eest ning lohutust oma haavatud hingele. Kuigi pealtegelane oli karikeeritud mingisuguses sekti liige tõenäoliselt, kellel ei olnud midagi pistmist nagu usulise tervisega, vaid pigem oli tegemist just nimelt haige usuga, kui klammerdutakse dogmadesse ja mingisugustesse elu kitsendavatesse ja ahistavastesse põhimõtetesse, oli siiski nagu see lõppu osa filmist kuidagi lubavam, tõotavam. Ma ootasin sind juba hommikust saadik. Kui Bergman teeb seal filmi nagu peeglis, siis seal on küll, et jumalat ei ole kohal, aga see tunne on nii intensiivne, siin ei ole mingit tunnet. On lihtsalt üks kena leedu neiu, kes käib ringi tühja pilguga. Algul mul oli tunne, et ta ei ole näitleja, et ta ei ole võimel näitlema, aga see ei ole nõnda. Naturaalse, lihtsa saare eluga kokku puutudes hakkas temas midagi vabanema. Et ta sai kuulatada merd, et ta sai kogeda seda, et inimene tema kõrval tuksub kuidagi teistmoodi kui see, kes on tingimata pandud raamidesse või kapslitesse ja ta funksioneerib, mitte ei ela. Ja see mõjus tule tervendavalt. Vaadake, kui ilus! Saalet kehastab Leedu kunstiüliõpilane Gerlinda Koppelmann. Minu üheks ülesandeks oli käia läbi Leedumaa ja otsida näitlejaid filmile. Me läksime sinna koos Tanja Dobrovolskajaga, kes oli fotograaf, et mitte tuua inimesi fotoproovile, vaid me tegime koha peal ka fotoproovid. Ja täiesti juhuslikult me juhtusime ühte fotograafide seltskonda, kus oli ka tema. Mulle ta tohutult meeldis kohe ja mul oli tunne, et noh, on õige inimene. Tema ei tahtnud sellest asjast kuuldagi, sest tal olid kunstiõpingud parasjagu kavas ja ta ütles ikka alguses ära niimoodi, et ta ei nõustu üldse rääkima. Ja siis sai hakatud talle seda stsenaariumit jutustama. Kuidagi see sütitas teda. Gerlinda Koppelmann oli tegelikult samasugune nagu see Saale, mida ta mängis. Ta oli väga tagasihoidlik, ta väga vähe rääkis, ta oli oma ette. Ta oli niisugune looduse armastaja, ta kõndis mererannas üksinda peale võtteid, siis ta korjas kivikesi. Need olid tal pihus ja tuli näitus, et vaata, kui ilusad kivid. Ja ta oli niisugune vaikne ja väga meeldiv. Saalele sümpaatset noort kalurit Tanelit mängib Leedu kinokunsti tõusev täht Juozas Budraitis. Temal oli kõhklusi tulemisega, sest tegelikult teda tahtis Paneveesise teatri pea näitejuht Miltinis enda juurde näitlejaks ja samas ta õppis juurat. Juozas kui Gerlinda tegid,
omal ilusad rollid ja omavahel nad sobisid, kuna nad olid ühest rahvusest. Siis oli leedu keeles nende tekst. Ja siis ainult poisiga oli, siis Joosas õppis selle sõna või lause. Mis sa ohkad, vana pois? Kaklesid või? Ei, ema tõmbas nüüd ikka hambad suust välja. Eesti noortest filminägudest on kolmandat korda ekraanil Evald Hermaküla. Samuti teeb siin oma kolmanda kinorolli luuletajast näitlejanna Viiu Härm. Ja ka Viiu Härmi kohta ütleme, et ta mängis selle armukadeda tüdruku päris kenasti välja. See Paula on isegi kõige paremini nendest mängitud, sellepärast tähendab minu rollidest iseennast võrdlemise endaga. Sest et seal ma tõesti näen, et mõte käib ennem ja tekst tuleb pärast. Ja et see tõesti käib nagu seest läbi, et see ei ole nii, et räägid teksti. Mulle meeldib Tanel, aga Tanel ei taha mind. Siis ma mõtlesin, et ta sind armastab, aga ta ei armasta ka sind. Kohalikud naised, kes seal töötasid, tulid vastu ja küsivad, et kuule, kas sa varastada oskad? Mina nii ehmatasin, mõtlesin, et mida ma peaksin siin varastama hakkama. Ja kui ma lõpuks aru sain, et see ei olnud mitte varastada, kas sa oskad, vaid varastada, kas sa oskad. See tähendas kalade vardasse toppimist. Ja see pidi hästi kiiresti ja vilunult minema. Läksin sinna kalakombinaati ja harjutasin, et käed hästi osavalt käiksid ja et töö oleks hästi selge. Viiu Härmi näeme me nii harva. Oli lausa rõõm teda noorena ja naerunäosena kohata. Kuule, viks laps? Loeng on täna. Hermaküla on eriti teatri, aga ka kinohuvilise inimese jaoks märgiline tegelane. Ma tead, ma saaks ise sõits kohale. Ja tema juurde tuleb nagu ikka tagasi tulla ja ma usun, et tullakse veel rohkem tagasi. Kui on kirikusse matuse episood, siis seda elasin ma küll hirmsasti ülevat. Minu arvates ma nüüd, kui filmi üle vaatasin, ma ei näe seal kaadrit, et oleks niisugest kaadrit, kus Evald oleks kirstus. Aga minu arust selline kaader oli, et seda võeti. Ja ma mäletan, et ma elasin seda hirmsasti üle, et Evald pidi sinna kirstu sisse pugema. Seda surnud olemist, see oli ikka väga kõhe. Veljo Käsper on üks Eesti kõigi aegade viljakamaid mängufilmi loojaid. Veerand sajandi jooksul teeb ta 9 pikka kinofilmi. Tuntumatest Eesti filmilavastajatest on kirjutatud raamatuid või tehtud portreie dokumentaale. Veljo Käsperi loomingulugu varjab tänini saladuse loor. Ta käskes grimeerijale värveda hobuse, valged värved, ei leidnud valged hobused. Ja teine asja pesta lambad, need oli mustad. Lambad pesta pidi rekvizitor. Tõndab nad jooksnud minu juurde, räägivad, et Veronika, see ei ole meie asja. Miks ma grimeerija, ma ei mitte hobuse peal grimeerija. Ja niimoodi mikka selle hobusega me lepime kokku raskusega. Käsperiga ei värvi. Ta võib surra. Aga lambad tuli ikka pesta. Käsper oli arukas mees ja ta oli tark mees ja tal oli väga palju teadmisi, küll. Ja ta seda kasutas ära ja ta tõesti rääkis, nii et näitleja väsis ära. Ja siis, kui oli esimene tuubel, siis näitleja oli väsinud. Et mul jäi tunne, et ta tappis osaliselt näitlejad ära selle jutuga. Ta näitas ette kogu oma kehaga ja oma miimikaga ja kõik ta siis ise elas sellesse rolli ja ta tahtis alati, et näitleja teeks just nii, nagu tema ette näitas. No mõni režissöör on absoluutselt teistmoodi. Veljo Käsper ei olnud nii suur ettenäitaja. Seda kommenti mal ei olnud, kui ma nüüd leidati Veljo Käsperit võrdle. Kui ta mingeid märkusid tegi, siis ta tegi seda üsna diskreetselt. Ja tavaliselt tema tuli näitleja juurde
ja viis näitleja mõned sammud eemale teistest ja siis rääkis. Ta oli ainuke režissör, kes tegi väga palju duubleid. Ma mäletan 20 duublit ja see oli Tallinna filmi rekord, 20 duublit. Nii et me Harri Rehega ikka hiljem rääkisime, ikka naersime, et 20 duubliline film. Kui tal oli vaja viia see neiu seal filmis vastavasse meeleollu, siis tema tõi muusika platsile. Väga ilusa klassikalise muusika ja vastavalt meeleolule ja see tõesti aitas seda noort inimest, kes ei olnud ju näitleja, palju rohkem kui igasugune sõnade peale lugemine. Film läks hästi, raske oli. Ja oli vaba päev, ma rattaga sõitsin metsaga. Vaatan, Käsper teiselt läheb. Tasapiidi läheb, aga käes on väike raamat. Aga kui ta ütleb kogu aeg, et lugege, siis ma küsisin kohe, mis te lugede? Ja читаю блока. А miks pärast just praegu? A ta annab missugune mulle nastrojenie. Ta oli siin unistaja tüüp väga ei olnud. Ta oli ikkagi tegija tüüp. Käsper oli ka küllaltki konfliktne inimene. Tema võis mõne asja kallal hakata ka norima ja üks tema viga oli ka, ta teinekord mõtles midagi ümber, tahtis ühte asja, ilmselt see toodi platsile, ei sobinud, loomulik. Aga siis ta katsus kuidagi selle niimoodi keerata, et ei tema pole umbes öelnudki niimoodi. Mängufilmi Tütarlaps mustas on nimetatud esimeseks seisundifilmiks Eesti filmiloos. Mõned arvustajad küsivadki leheveergudel, kus on õieti süžee. Näiteks kogu aeg juhtus midagi, aga need juhtumid, seda ei olnud otsega seostatud. Ja kui sa ei näe, et üks juhtum tuletab enasest teise, siis tekib tunne, et midagi ei juhtu. Ehk siis kõik seisab paigal. Aga see seisund on natuke liiga staatiline. Ma mõtlen selle peategelase seisund on antud ainult niimoodi, et seal ei ole näitlejaga režissör ei ole tööd teinud, vaid laseb tal üldplaanis, kaugplaanis kadakate vahel jalutada ja seda seisundit eksploateeritakse igavuseni. Aga ikkagi need väikesed detailid olid ju kogu aeg olemas, elasid oma elu ja nii moodustus suurem pilt. Võibolla selline see mereküla oligi. Väliselt nagu ei juhtu midagi, tegelikult igaüks on elus, indiviid, kordumatu ja kui kala tuleb palju, siis bürokraatia ütleb, et seda ei tohi nii palju olla, aga inimene ütleb, seda on meil alati õnnistuseks peetud. Ja seda oli hea kuulda. Ma tahan öelda seda, et selle filmi kõige religioossem ja minu arvates mõjusam osa ei olnud mitte niivõrd see suhteliselt staatiline pildikeel ja nende tollal noorte tuleviku inimeste nagu Viiu Härm või Evald Hermaküla esinemine, vaid räätsa muusik. See oli nagu võrdväärne sellega, mida me kuulsime siis kas rohu kasvamisest või mere hingamisest. Miks sa siin seisad? Kuulatan, kuidas rohi kasvab. Ega mina kirjutasin kõigile tema filmidele, nii lühifilmidele, reklaamfilmidele ja mis tema üldse tegi. Ta tegi päris palju filme. Ega ma kellegi teisega koostööd palju ei teinud. Muidugi Käsperiga koostöö oli ääretult meeldiv, sellepärast, et ta oli esiteks väga meeldiv inimene üldse. Ja teiseks tema armastas väga muusikat ja soovis oma filmides ka, et oleks palju muusikat. Jaan Räätsa muusika selles filmis on liiga kuuldav. Ta on nagu jälle number oma ette. Ta ei sulandu filmi tervikusse sisse. Ja see ei ole mitte helilooja kapsaaeda. See on režissööri kapsaaeda. Eestis tehtud filmid ei satu kuigi sageli Nõukogude filmide leviagentuuri Sov Export Film kataloogi. Tütarlaps mustas on selles müügi kataloogis. Küllap arvavad Nõukogude filmi ekspordi eksperdid, et Veljo Käsperi teose huvipakkuv mustvalge pildikeel, eksperimenteeriv loojutustamine ning Nõukogude filmi jaoks harukordne teema, uskliku inimese enesotsingud, võiks suure riigi uuema filmikunsti mainele välismaal
kasuks tulla. Temas suhtumine oli siis ka teinekord halva võitu. Kinoringkondades ma mõtlen. Tema filmide pärast pidi mõrdsema, kui need läksid siin kunstinõukogusse meil Eestis. Nad said sageli küllalt palju kriitikat, aga Moskva endas teda kõrgelt. Meie plaanid olid muidugi üsnagi suured ja me tahtsime oma arvates, vähemalt kui seda projekti kirjutasime ja plaane pidasime, teha kuidagi võib-olla seniste või eelmiste filmidega võrreldes stiili puhtamat filme teha lihtsalt. Me isegi Luua ja Arjaga pühkisime mahel mereranda ja tegime liiva puhtaks ja juba see dekoratsioon, kus põhiline tegevus toimub, oli meelega valitud ele ja mis mulle valguse seisukohast oli küllalt komplitseeritud üldse välja valgustada. Me püüdsime arvestades juba seda lugu ennast, mida tolle ajal muidugi Eesti kinos või arem polnud olnud, üldse selline usklikuse teema ja see ümberkasvamine selles filmis. Et teda kuidagi stiilselt välja mängida. See oli meie eesmärk. Me käisime 3 või 4 korda. Hommikul tõusime terve filmigruppa ajada püsti kella 3 või 3:30 paiku, eks ole, siis välja sõita selle dekoratsiooni juurde, mis oli meie ööbimispaigast kuskil 15 km või 16 km kaugusel, eks ole, ja teha seda kunstlikku udu merekaldal, kus dekoratsioon asus, eks ole. Võib arvata, et Balti mere ääres ei ole alati nii väga vaikne, et see udu meil seisaks, et seda saaks teha. Väga hea üks kaadar me tegime. Siis, kui päike hakkab magama minna, siis ootasime ja kui ta juba hakkas, on vaja, aga midagi läks nii, et ei saanud. Siis järgmine päev istasime, järgmine päev proovisime ja ikka tegime. Aga see ka hea kaadar ei läks filmi sisse. Võt juhtub nii, et keegi parem kaadrit, mis operaatori jaoks väga on raske saanud, mõnekord ei lähe filmi sisse. Need maastikud on läbi tunnetatud. Harri oli südames lüürik. Ma olen Harri Rehe assistent olnud. Ja ta oli, võib öelda niimoodi, et visuaalne poeet. Kui me vaatame kas või Kevade filmi, seal on ka ju väga lüüriliselt see üles võetud kõik. Ja siin samas on see lüüriline Anne väga hästi näha. Samal aastal, kui Veljo Käsper väntab oma teist mängufilmi, teeb Sergei Baratšanov Unustatud esivanemate varjud, Ingmar Bergman Persona ja Michelangelo Antonioni Fotosuurenduse. Maailm räägib Tšehhi filmi Uuest lainest. See on Käsperi parem film. Ta on hea tahtlik film. Vot Käsper oli üldse väga niisugune eksentriline kuju. Ta oli, filmigruppis võib öelda, ta oli türann lausa. Ja kõik pidid jooksma täpselt, nagu temast soovis seda. Aga seal kuidagi ta näitas ennast natuke teisiti või kuidagi hea tahtlikumana ja siiralt ja looduse inimesel. Ja võib-olla see oligi see põhjus, et see film on üks tema parimaid filme. Minu kõige helgem mälestus ja kõige enam selgelt ka niisugune spirituaalne, väga asine ja eluline samas seondus selle tegelaskujuga, kellel ei olnud ühtegi repliiki. Ma pean silmas siin Siili. Väga elurõõmsat, väga elujaatavat tegelast, nii kes raamistas ka teatud määral kogu selle loo, sisenedes juba üsna algusperioodil oma piimakausi lähedusse ja nõnda ka inimeste elamusse, inimeste ellu, tuues sinna märgi loodusest, sellest loodusest, kus vanaperenaine rohu kasvamist kuulas. Ja mis see on? See on ju spirituaalsus selgelt. Ka sina oled üksi. Elusine, elusine.